Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer la page-agi spéciale ara d-nawi ɣef wawal i d-yewwi, akken teẓram, yiwen umyurar ifazen yettwassnen deg umezruy n la JSK, Naṣer Bwic. Naṣer Bwic i d-yufraren di tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer asmi, aseggas-nni i yessaweḍ yewwi-d 36 iswiyen di le championnat. C'est un record absolu, ḥaca netta i t-ixedmen. Ass-akini yeqwa wawal ɣef temlilit i d-itteddun gar la JSK akked CRB. Yewwi-d awal deg uɣmis Compétition, anda nwala, nenna-yas imahat ad nẓer d acu i d-yenna globalement, bien sûr, ɣef temlilit-akini. Donc, Bwic Naṣer yewwi-d awal, yenna-d di lmezwir belli la JSK, akka tettwalim dakini, peut tuer sa bête noire vendredi, ce sera peut-être le match de référence pour Bouzidi. Umbeɛd aya, bien sûr, yenna-d netta, yewwi-t-id donc di Compétition, yenna-d, akka d-tettwalim dakini, de mon temps, lorsque je portais le maillot kabyle, on les battait régulièrement. Yenna-d asmi i tturareɣ nekkini, nrebbeḥ CRB mebla aɣbel, akka d-twalam dakini. Syin akkin yerna, imi t-steqsa le journaliste n Compétition, yerna yenna-d, yesteɛref, yeɛni, yenna-d les blancs, les rouges et blancs, meɛna CRB, wwin-d, ont fait venir de bonnes recrues, donc wwin-d les joueurs lɛali, comme Koupko, yenna-d belli ils sont bien armés pour réaliser un bon parcours en championnat, donc netta ɣur-s, yenna-yak, donc le CRB yeǧhed diɣenni, ur ixuṣṣ ara. U syin akkin, yenna-d timlilit akini gar JSK akked CRB, c'est un classique, même si ce n'est que le début de saison. Yenna-d la JSK tuḥwaǧ ad terbeḥ timlilit akini, texdem deux matchs nuls, d lweqt bac l'attaque n la JSK, donc, ad d-taki, akka d-tettwalim dakini. I taggara, donc, yenna-d diɣenni, la JSK tesɛa ttawilat, elle dispose, tesɛa, par rapport imi t-steqsan, nnan-as Dumas yessen la JSK, yenna-d, la JSK, elle dispose d'un jeune effectif, il faut lui laisser le temps de s'épanouir et de gagner la confiance qui lui permettra d'évoluer sereinement. Tesɛa un effectif d lɛali, ɛla ḥsab Bwic, yenna-d diɣenni, theggi iman-is, la préparation-ines uqbel tirebbuyaɛ nniḍen, ɣef wayakini, donc, la JSK ad tuqem, ad taẓ ar zdat akken iwata. Akken diɣenni, di taggara, akka wen-nniɣ, steqsan-t, nnan-as Franck Dumas yessen la JSK, yenna-as d ṣṣeḥ, d acu kan, beddlen yimyuraren, donc, sauf que ce ne sont pas les mêmes joueurs qu'il avait sous la main. Donc, aṭas les inconnus, aṭas leḥwayeǧ ur yeẓri ara. Donc, yenna-d, balak ad yexdem la stratégie yessen ɣef wayakini habituel, iwulef ɣef l'inexpérience des éléments n la JSK. Yenna-d meɛna nekkini, icebba-yi-d, iban-iyi belli les Canaries, meɛna-s la JSK, ad réussir un bon coup, ils vont, un bon coup à jouer à Tizi Ouzou, donc neḍmeɛ ihi akka t-id-yenna Bwic, anda la JSK ad terbeḥ timlilit-ines n CRB, wi t-id-yennan, yenna-t-id Naṣer Bwic di Compétition, voilà, yenna-yas, c'est un avis d'un spécialiste quand même, nenna-yas ad t-id-nsélectionner, u d-nehder fell-as. Tzemrem mbeɛd ad terzum, ya ad terzum ad d-tawim un journal compétition, aṭas, c'est un journal riche, am netta, am Le Buteur, qeddcen yiwet leqdic lɛali, d lɛali ad d-taɣem iɣmisen akini, taɣamsa n tmurt n Lezzayer tuḥwaǧ ad d-taɣem iǧurnanen akini, ur swan ara aṭas, 1000 n frank, d acu yellan deg 1000 n frank ma tuɣeḍ-d aǧurnan, ma kul yiwen ad d-yaɣ aǧurnan, la presse-nneɣ ad taẓ ar zdat, akken tebɣu tili, xas nettemxallaf fi les idées-nneɣ, d lɛali ad tɛiwnem la presse, surtout diɣenni les supporters, ad ɛiwnen la presse sportive, anda i tikkelt ar tayeḍ ɣelṭen kra n ineɣmasen, meɛna globalement, il y a un très bon travail qui se fait. Nekkini, mi découvriɣ la presse sportive, ur xdimeɣ ara le parcours-inu i la presse sportive, xedmeɣ si la presse ordinaire, anda ntabaɛ timsal n tsertit, timsal n tmetti, d l'économie, d wayen nniḍen, général, l'information générale, mais la presse sportive ur tt-tbiɛeɣ ara mliḥ, tebɛeɣ-tt yiwen n lweqt asmi tetturar, asmi lliɣ daki, di Tizi Uzzu, correspondant n l'agence de presse, APS, umbeɛd tebɛeɣ kra n temliliyin, surtout la Coupe d'Afrique, ḥeḍreɣ-d i kra n les matchs dakini, donc, mais ur qdiceɣ ara aṭas di la presse sportive, xas ḥemmleɣ la JSK, ntabaɛ mebɛid. Donc, asmi découvriɣ tineggura-agi la presse sportive d acu i txeddem, akken bɣun ttqejjimen yimdanen, di kra n ineɣmasen, diɣen iɣelṭen, ulac win ur iɣelṭen ara. Akken bɣu yili lḥal, yettili-d leqdic lɛali di la presse sportive, ttaɣet-d iǧurnanen akini, ttaɣet-d iɣmisen akini, bac ad tkemmel, ad kemmlen ad qedcen. Voilà, d waki i s ara fakeɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nuɣalet akken nwulef di tedwilin-nneɣ, kul ma yella kra. Voilà, ar tufat.